Eliaou, bonjour. Bonjour. Puis-je vous demander votre âge, Eliaou? 80 années passées. Pendant la guerre, vous étiez dans un maquis. Que faisiez-vous dans ce maquis? Eh bien, on faisait l'agent de liaison pour mieux servir, étant jeune et petit. On passait plus facilement inaperçu. Vous avez été détenu à Drancy? Montintin, Drancy et le camp des EI. Vous avez une retraite qui vous permet de vivre bien? Non, on ne peut pas dire, la question n'est pas là. On vous trouve souvent pour déjeuner chez Schulran Lev à Paris. Vous pouvez nous expliquer pourquoi? Non, pas souvent. Je rencontre beaucoup de monde et on me connaît bien. Et je milite encore beaucoup, à droite, à gauche, ce qui me permet d'avoir beaucoup de travail de ce côté-là. Chez Schulran Lev, on déjeune gratuitement. À Schulran Lev, il y a beaucoup de monde qui viennent pour manger, il est vrai, mais pour la convivialité également, l'ambiance et bien entendu retrouver un petit peu un lieu de chez nous, un lieu juif où on peut parler, se rencontrer, discuter, passer un petit moment, puisque c'est le seul endroit aujourd'hui existant qui donne des repas quotidiens, ce qui est très important, surtout l'hiver. שלום. שלום, מה שמך? פולינה. מאין את? אני מלנינגרד, סנקט פטרסבורג. מה קרה בלנינגרד בזמן המלחמה כשהיית סטודנטית? הייתי במצור בלנינגרד עם אמא שלי. היה הרבה רעב. מה לעשות? אמא שלי אמרה לי פתאום, את צריכה לעזוב את המצור, לעזוב את לנינגרד, והובילה לי לרכבת, וזה היה יום האחרון שראיתי את אמא. הגעת לארץ ועכשיו את בדיור מוגן של עמיגור. מה זה נותן לך? עמיגור נותן לי הרבה מאוד, הרבה. בית חם, חברים טובים מאוד, חוגים, ויש חוג דרמטי, תיאטרון חלום מחולון, ואני שחקנית שם. Iris, bonjour. Bonjour. Vous êtes maman, vous avez 3 enfants. Oui, 3 enfants, 2 garçons et une fille. Quels sont les prénoms de vos enfants? David, Isaac et Eden. Donc, David a 14 ans, Isaac 12 ans et Eden a 9 ans. Je crois que vous les élevez seuls. Oui, je suis divorcée depuis 6 ans. Ouais, je les élève seule et depuis 6 ans. Comment ça se passe financièrement? C'est assez difficile depuis que j'ai perdu mon emploi en fait. Ça fait 1 an que j'ai plus de travail et ça fait quelques mois que je touche même plus de chômage. Donc c'est assez difficile. Vous avez un de vos enfants qui est à l'école juive. Oui, Eden est à l'école juive. Ouais. Et grâce à l'aide du Talmud, elle bénéficie de la bourse pour la cantine. Donc ça nous permet de la garder en école juive. Mais pas les garçons ne sont pas à l'école juive. Cette bourse, la Talmud, Oui. vous l'avez obtenue par une personne du Fonds social juif unifié qui est venue vous voir ou par l'intermédiaire de l'établissement scolaire? C'est par l'intermédiaire de l'établissement scolaire. C'est eux qui nous ont envoyés, qui nous ont dirigés vers le Fonds social. Et s'il n'y avait pas cette bourse, la Talmud, est-ce que Eden pourrait manger à la cantine? Elle n'irait pas à l'école juive parce que la cantine est obligatoire et on n'aurait pas pu la laisser à l'école juive elle non plus. Ouais, elle serait obligée d'aller à l'école publique, comme les garçons d'ailleurs. En étant seul avec 3 enfants, en ne touchant plus le chômage, comment vous faites pour vivre?
Bah, c'est assez difficile. Heureusement qu'il y a des aides aussi de temps en temps de la part du Fonds social. Et écoutez, on fait ce qu'on peut. Hein. On fait ce qu'on peut. C'est pas, on se prive de beaucoup de choses en fait. מה שמך? אני איתי פלדמן, מאין אתה? מרמלה. איזה עיר זאת רמלה? רמלה זאת עיר לא קלה, לא מפותחת. מפחיד להסתובב שם בלילות, לבד. זה עיר עם פשעים. מה המצב המשפחתי שלך? מצב משפחתי לא כזה טוב. אבא לא עובד, אמא בקושי מכניסה. אין לי את הדברים הבסיסיים בכל הקטע של המחשבים, שזה החלום שלי. מה זה פרויקט נטע בשבילך? פרויקט נטע בשבילי זה הכל. זה א', כל המחשבים. נותנים לי את כל מה שאין לי בבית, כל הדברים הבסיסיים, את כל הדברים מעבר לזה, כל התמיכה במחשבים, שזה החלום שלי, ובזכותם אני אוכל להגשים אותו. וגם יש את הקטע של החברים, כל החברה, וגם ביחד עם החברים האלה אנחנו תורמים לקהילה, תורמים לחברה. עוד כמה שנים נטע תשנה את רמלה ככה. Vous êtes étudiante. Est-ce que je peux vous demander votre âge? J'ai 27 ans. Vous êtes de nationalité française? Oui. Aujourd'hui, nous sommes à Tel Aviv. Est-ce que vous pouvez nous expliquer simplement ce que vous faites en Israël? Alors, simplement, à la base, moi, je fais l'école du barreau à Paris. J'avais l'occasion de partir 6 mois à l'étranger. Et je voulais absolument partir en Israël. Donc, j'ai contacté l'agent juif qui m'a orientée vers un programme Massa. Et par ce biais-là, j'ai pu trouver un stage ici en Israël et pouvoir partir 6 mois, dans le cadre de mon école à Paris. Ce stage, vous pouvez nous en dire un mot? C'est un stage en cabinet d'avocat à Jérusalem. Voilà. Je travaille avec des avocats francophones, comme je ne parle pas bien encore hébreu. Et parallèlement à ça, je fais aussi un ulpan intensif à Tel Aviv, où j'habite. Est-ce que vous pensez que sans Massa, cela aurait été possible? Non. Non, pour des raisons d'organisation, je pense que j'aurais pas su m'organiser, j'aurais pas pu trouver ce stage. J'aurais eu beaucoup plus de difficultés matérielles, pratiques. Et puis, j'aurais pas découvert le pays de la même façon. Donc je suis vraiment contente d'avoir pu accéder à Massa. Est-ce que vous envisagez de rester en Israël? Oui. Alors ça, c'était pas prévu. Mais finalement, j'ai vraiment envie de faire mon alia. Donc là, je vais rentrer à Paris, terminer mon école et revenir, j'espère, en juillet. שלום, מה שמך? שם שלי אדיס אווקה, ומאין אתה? אני מאתיופיה גונדר. ואיפה אתה גר עכשיו? עכשיו אני גר בירושלים ומרכז קליטה במסרת ציון. מתי עלית לארץ? עליתי 2007. 3 שנים בארץ ויש לך עבודה? יש לי, איפסתי, מצאתי עבודה, יש לי עבודה עכשיו. ויש לך משפחה פה? יש לי משפחה. כמה? אישה ו2 ילדים? 3 ילדים? יש לי בת ובן. ויש לך משפחה שנשארה בפלשמורה באתיופיה? יש לי. והם רוצים לעלות לארץ? כן. בגלל סיבה כלכלית או בגלל ציונות? ציונות, לא בגלל סיבה כלכלית. בגלל ציונות. הם יהודים. מה היה החלום הגדול ביותר שלך כשהיית באתיופיה? שהייתי באתיופיה, חלום גדול שלי לעלות לארץ ישראל, לירושלים, זה הכי גדול שלי. מה החלום הכי גדול שלך עכשיו? עכשיו גם כל המשפחה שלי נשאר שם. יבוא לפה, וזה החלום שלי, לראות אותם וזה. אני מתגעגע לראות אותם, כל המשפחה שלי. אתה יודע שממשלת ישראל החליטה להעלות את שארית הפלשמורה לארץ בשנים הקרובות. מה אתה רוצה להגיד להם, לעם היהודי?
אני באמת להגיד להם, ליהודים, לממשלת ישראל, להגיד לכם באמת משהו הקליטו, להביא פורמולה שמה, משהו הקליטו, אני להגיד לכם תודה רבה לכם, אני בלב שלי להגיד להם תודה רבה, גם אני שמח מאוד משהו הקליטו.